Jučer ja priča sa Kušlju da pokrenemo biznis neki, da otvorimo poljoprivrednu apoteku ili pogon neki za đubrivo da pravimo ili pekaru ili tako je nešto. Ale, Dragan biznismen. A zašto s Kušlju? Pa lakše kad smo dvojica, mori, dve glave bolje razmišljaju od jednu. Dobro i profit posle delimo, ali delimo i muke i obaveze. Ono to je tačno, nego te dve glave treba da imam nešto, a ne da one kad zbere se da jedna normalna ispadne. Tuđa duša si be, Dragane, lele majke, cel život secaš goča, drugi ga čukav. Sjedi ti miran, žimi ti, sjedi nemoj bedu, neku će napraviš po stari dani da ja donosim ti cigare u apsu. Majke ti, bijem baksuznu u pičku, ali ne si ti kriva, ne, ja sam si kriva, ako ti je, Dragane, ako ti je majmune jedan, pričaj, zborivo, sve ovo ispričaj što planiraš, sve ispričaj na baksuza da izmaleriši ti 3 koraka napred 15 pozadi, cel život me tako je vuči. Ako mi je, ti treba, jebem ti sestru ti jebem. Cel život si mi ti na mene na grbaču. Uče ti boli, uče ti mi dize pritisak. Ja održavam kuću inače da to je na tebe smo se mi uslonili, to bi propad navi mi ko muda kroz pocepani gađi.